Oke kawan, nah, kembali lagi ke channel saya. Hari ini tajuknya kenapa Datuk Sri Anwar Ibrahim gagal lagi kan? Dan apakah ini kerana Tun? Kalau kita lihat ya, pada awal pembabitan untuk Datuk Sri Anwar Ibrahim ini naik sebagai Perdana Menteri adalah setelah dia menjadi timbalan Perdana Menteri. Dan kebiasaannya kalau timbalan Perdana Menteri itu dia akan bakal menjadi Perdana Menteri, itu yang sebelum itu terjadi. Tapi setelah dipimpin oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad, daripada semenjak itulah siapapun yang nak jadi Perdana Menteri ini tidak kita boleh lihat lagi daripada timbalan Perdana Menteri. Kalau kita lihat sejarahnya macam itulah. So apa yang saya dapat lihat di sini, setelah kejatuhan Datuk Sri Anwar Ibrahim daripada timbalan Perdana Menteri tahun 1998 itu, dan sampai dimasukkan ke penjara, berbagai-bagai kes yang telah mereka submitkan untuk Datuk Sri Anwar Ibrahim ini tadi. Keluar masuk penjara ini tadi telah agak membantutkan Datuk Sri Anwar Ibrahim untuk menggapai impian sebagai seorang pemimpin tertinggi Malaysia, yaitu Perdana Menteri. So kalau kita lihat ya, seperti body macam itu orang kata, tapi ini cuma bukan itulah andaian saja seperti itu. Kalau kita lihat pembabitan Tun di arena politik sebenarnya telah membantutkan Datuk Sri Anwar Ibrahim untuk bergerak ke arah itu. Kita lihat yang sepatutnya di PRU yang ke-14 kemarin, ini adalah platform untuk Datuk Sri Anwar Ibrahim. Betul-betul ini platform untuk dia jadi Perdana Menteri sebetulnya yang ini. Tetapi kerana pergabungan Tun ini tadi telah membuatkan satu yang membuatkan Datuk Sri Anwar Ibrahim sendiri tidak boleh naik, yaitu perjanjian mereka, perjanjian berdamai mereka ini, dan perjanjian mereka untuk bergabung, perjanjian mereka untuk next PM adalah Datuk Sri Anwar Ibrahim. Tetapi seperti yang kita lihat hari ini, apa yang berlaku, ini yang telah berlaku lain lagi daripada planning. Dan kalau kita lihat juga, Tun sering menyalahkan semua pihak setelah apa yang berlaku. Dan ini sebenarnya kalau kita lihat ya, Datuk Sri Anwar Ibrahim tidak suka menyalahkan orang ini, kalau kita lihat. Kecuali kalau dia dihentam dulu, dia pasti akan mempertahankan diri dia. Tapi untuk dia menyerang orang, saya lihat tidak ada di situ. Jarang Datuk Sri Anwar Ibrahim menyerang orang, dan saya rasa pun tidak pernah dia menyerang orang. Maksudnya bukan menyerang yang itulah, maksudnya serangan politik dia tidak pernah berlaku dia. Itu yang saya nampak. Dan pembabitan Tun ini ke arena politik semula telah membantutkan dia. Dan harapan saya kalau dia boleh menang PRU ke-15 ini adalah peluang untuk yang terakhir bagi dia nak naik. Sebab kalau kita lihat Bersatu juga sudah keluar daripada komponen parti Pakatan Harapan ini tadi. Jadi yang tinggal hanya DAP, Amanah dan PKR. So saya rasa kalau selama ni kerusi yang mereka agihkan kepada parti Bersatu ni tadi, mereka akan bahagikan kepada tiga ni, yaitu untuk Amanah, untuk DAP dan untuk PKR ni tadi. Mereka boleh kuat karena mereka punya kerusi yang akan cukup dan kekuatan yang sudah cukup kuat. Ini sudah cukup, dan dicampur lagi mungkin dengan kursi-kursi yang lain nanti, mungkin ada daripada Sabah, daripada Sarawak. Dan saya harap biar mereka menang, karena saya sebenarnya secara jujur saya bukan sokong ke sebelah
pihak yang ini, ke sebelah pihak yang ini. Tapi sebagai rakyat dan seperti orang lain, banyak juga orang yang ingin melihat Datuk Seri Anwar Ibrahim menang dalam pilihan raya dan sebagai Perdana Menteri Malaysia. Karena saya jadi tertanya-tanya, kenapa begitu banyak halangan untuk dia nak jadi Perdana Menteri. Sebenarnya bukan kes-kes yang dia terlibat, sebenarnya bukan. Ini bukan isu dia yang saya nampak. Isu ini untuk dijadikan isu supaya membantutkan dia naik ke situ. Sebenarnya isu lain yang saya lihat. Sebenarnya banyak orang yang berdendam dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim ini. Bukan berdendam, maksudnya iri hati. Jadi ini yang saya nampak di situ. Tapi pada dasarnya Datuk Seri Anwar Ibrahim, kalau kita lihat kata orang tak suka, dia sebenarnya disukai ramai. Dia tidak pernah kalah dalam pilihan raya. Dan kalau kita nak kata orang Melayu tak suka dia bertanding di kawasan Melayu semua ada menang, tak ada masalah. Jadi saya nampak di situ orang Melayu masih suka dia. Dan yang hebatnya juga, Datuk Seri Anwar Ibrahim ini juga disukai oleh orang yang bukan Melayu. Nah, di situ yang kita boleh nampak dia punya ketokohan tuh ada. Nah, jadi ramai orang yang ingin melihat dia naik ke atas. Dari segi kepimpinan dia, pada saya bagus. Dan dia juga pada saya mesra rakyat. Dia ke Sabah Sarawak, membuat ceramah semua kan. Jadi saya nampak dia untuk ke Sabah Sarawak pun ada. Cuma persepsi kalau di Sabah Sarawak buat masa ini, seperti yang saya selalu lihat komentar orang, seperti yang saya lihat yang apa yang media buat, yang tulis, itu semuanya saya lihat. Kalau untuk Sarawak, saya tidak masuk ke Sabah ya. Ini untuk cerita di Sarawak. Saya melihat selalu menjatuhkan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan banyak orang di Sarawak sudah terpengaruh dengan kata-kata ini, yaitu PKR menang pilihan raya di Sarawak pun tidak juga boleh buat apa-apa pun, tidak ada juga pembangunan pun. Ini kemarin mereka memerintah pun tidak ada pun. Sebenarnya gini, sekarang nih di Sarawak tuh yang memerintah siapa? Bukan PKR yang memerintah di sana. Kerajaan pusat kemarin dipegang tak sempat, baru 2 tahun. Dan Sarawak, parti gabungan tuh yang pegang sekarang nih. Itu untuk orang Sarawak. Jadi apapun yang nak berlaku di Sarawak tuh adalah di bawah pimpinan tuh kita punya ketua menteri tuh. Nah, mau duit daripada pusat nak turun pun mereka yang uruskan itu semua. Projek-projek yang kita daripada Sarawak, kalau contoh nak buat projek yang besar-besar, baru kita unsurkan ke parlimen. Kalau yang daripada negara contohnya. Tapi kalau projek dalam negeri, urusan kerajaan negeri, nah ini untuk orang Sarawak. Saya tahu banyak yang banyak pintar tuh, tapi harus tahu sedikit-sedikit juga. Saya juga tidak pandai, banyak lagi hal lain. Dan selalu yang saya dengar, perintah Sarawak, perintah. Mana ada perintah? Mereka ini kita yang bagikan jadi perintah. Orang-orang itu semuanya daripada kita nih. Kalau kita tidak naikkan mereka, perintah apa? Yang selama ini kita dibodohkan dengan orang-orang ini semua. Jadi begitu kalau di Sabah Sarawak. Saya tidak di Sarawak, saya tidak mau kata Sabah lah, tapi yang saya nampak di Sarawak hari itu seperti ini. Oke, sebab itu saya habislah, tidak mau cerita panjang. Tapi kalau kita nak kata Datuk Seri Anwar Ibrahim ini tidak boleh naik. Kenapa? Saya banyak lihat dari situ, karena ketokohan dia tuh sudah tercapai, tetapi karena yang PRU ke-14 nih kemarin, dia kesilapannya tidak juga banyak di situ sebenarnya, cuma daripada Tun sendiri, karena tidak langsung menyerahkan Perdana Menteri itu kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jadi bermulalah isu yang seperti yang dah ada hari ini. Itu saja yang ada saya nampak. Dan tujuan asal mereka memang untuk menjatuhkan Barisan Nasional. Dan
setelah itu mereka kata next PM adalah Datuk Seri Anwar Ibrahim, dan yang ketiga nih itulah yang saya tak tahu, karena politik ini permainannya untuk saling menjatuhkan ke apa tak tahu. Itu politik Malaysia sudah seperti ini sekarang. So sekian dari saya. Saya tidak tahu nak beletel, tak tahu nak ni sangat. Cuma ini seperti pandangan pribadi dan luahan hati kepada kawan-kawan di sana. So saya mengharap kawan-kawan faham apa yang saya maksudkan dan tersirat di hati saya. Dan saya selipkan untuk sedikit di penghujungnya ini tadi untuk Sabah dan Sarawak, karena ini adalah untuk orang-orang di sana seperti saya paham bahwa apa itu yang berlaku di negeri kita sendiri. Oke, dan sekian dari saya harap video ini manfaat. Oke, thank you.